Bonsoir, bonsoir la famille, toujours l'unique épervier d'Afrique. Je suis la voix des sans-voix. Voilà. Donc l'épervier du désert, il vient de la prière du vendredi. Il a décidé de venir causer un peu avec ses abonnés. Vous savez très bien. Parce que maman l'épervier me la yãmb ne wala tõnd me sãn sɩng yell bala rɩl tõnd yãa baasga non recule jamais, parce que les Africains, précisément les Burkinabés, si tu veux parler absolument, il faut leur dire d'aller travailler, de se lever pour travailler. Yeel yãmb tɩ yik n tʋm tɩ yãmb tʋg n zĩ a ja nengã tɩ zĩnd nan baas n tar yãmba yãmb pa neb yibe sẽn na yõk n kẽng ne frõ wã tɩ y tʋg n tʋm maan kẽng ne yãmb pʋʋgẽ yãmb zĩnd namba kõn yila a bas yaa. Moi, je dis, en fait, quand moi j'ai une cible là, les chihuahuas là, moi je ne vous vois pas. Je ne vous vois pas. Voilà, vous pouvez chanter, parce que moi je comprends très bien. Beaucoup d'entre vous défendent leur pain. Voilà, les miettes que vous gagnez en défendant Adja là, ou bien en venant chanter les louanges de Adja sur la toile là. Voilà, prenez votre pain, mangez. Moi, je ne m'adresse pas à vous. Moi, je ne vous vois pas. Voilà, moi, je dis tout simplement, hein, le bon produit n'a pas besoin de publicité. Non, on est trouvé, c'est Voilà, le vieux dont Dieu lui a fait la grâce avec le savoir là. Voilà, tout le monde connaît Seyd Il ne fait pas de publicités pour aller aligner les canaris là-bas. Hein. Parce que vous, les Africains, quand quelqu'un vous dit, voilà, allez-y travailler, faites confiance à la science, allez-y allez chercher le savoir. La personne qui vous dit ça devient votre premier ennemi, devient votre cible à abattre. Mais l'épervier disait, c'est mal me connaître. Ce que les gens disent qu'on ne parle pas là, non, on ne revient pas sur la toile là. Hein. Quand nous on voit, on doit parler, non, on dit. Mulo bi tiɲɛ kɔfɛ k'a ti fɔ i bɛ ka i bɛ yɛ tɩ yãmb yik n tʋm tɩ yãmb tʋg n gãe ne tãn rogdɔ la pa tar tõs tɩ zĩnd nan bãas n tar yãmba yãmb neng wã sɩd bee tʋʋmdẽ wã yãmb pa yaa tɩ moɛɛm nins fãa sẽn wat n be tɩ bãmb n maand sɩd tɩ bãmb n digd zĩnd yãmb pa yaa b niveau de vie wala yãmb ka yã mobile bed luxueuse nam nins pʋgẽ kẽnd la yãmb pa neb étage rãmba yãmb pa na bãng tɩ sɩd pa be tʋʋmdẽ wã yaa tɩ y puki nini tɩ puki nin tɩ wat n zabd ne maam mam pa y bɛ y na wa bãng tõm pa y bɛ y na wa bãng tõm ya sɩd soaba y na wa bãng tõm rat y la neere na yɩ tʋrg taare yẽ mikame mosã tɩ yãmb menga gãanda n tãn rʋgda parce que africain ma ked yãmb nina ked parce que ibe pa tõe yɛl n bem t'a ibe pa tõe n yɩ n togs yãmb pa na n sak n yɩ n togs yãmb ye parce que l'Afrique reste l'Afrique. Pour changer les mentalités là, c'est tout un travail, c'est un long processus. Voilà, donc il a compris. Voilà pourquoi il vous paye des machines agricoles. Il essaie de former les tout petits. Voilà, parce que hein, ceux qui sont déjà matures, ceux qui sont déjà adultes là, et pour les amener, pour changer leur mentalité, c'est très dur, difficile en Afrique. Voilà pourquoi moi, nous on a dit ça il y a longtemps. On a parlé à IB. Il faut mettre l'accent sur les tout petits. Laisse les adultes là. Et c'est le manger les cinq doigts, riz gras, hein, construire, prendre deux femmes, quatre femmes. C'est ça qui les intéresse. Ceux-là, ils ne peuvent pas changer l'Afrique. Il faut mettre l'accent sur les tout petits. Nous, on va essayer de combattre les appâts, on va essayer de combattre les impérialistes sur la toile. Mais les adultes qui disent vive IB là, et là, la majorité ont le manteau seulement de la révolution, mais en réalité là, c'est des manches mille. Voilà, donc quand moi je vois un activiste qui se dit Birse, venir faire la publicité des marabouts, venir faire la publicité des faux pasteurs, venir faire la publicité des féticheurs, venir faire la publicité des géomanciens, mais je suis désolé, je suis découragé parce que c'est des intellectuels frelatés, c'est des intellectuels seulement qui cherchent à nourrir leur bouche, à nourrir leur ventre, hein, à satisfaire leur libido. Donc ces gens-là ne peuvent pas soutenir une révolution. Un révolutionnaire encourage le travail. Un révolutionnaire fait la promotion de la science, les sciences exactes. Hein? Tiens, ton gars, il est tanoro, et l'épervier du désert. Parce que moi, j'ai vu l'autre là aussi, là, qui s'est dit, parce que, dire, parce que depuis fort longtemps, ma mère a tout Burkina Basida. N puki nina n conscientise, wilgi sore la a kõbɔ ya toogɔ, parce que nebã nan dɩka lame n confondre dĩinam zabre. Voilà, peut-être ti ceux qui sont fans de ça, ils vont dire tɩ bãmb yaa kémit nan tʋʋmdɛ tɩ b wa n dat n combattre kémit la yãmb dĩinã rãmb côté. Tu vois pas les faux marabouts rãmba fãa fo yetɩ f na n zab ne faux pasteur rãmbã, tɩ faux catholique rãmb ye, tɩ fo pa ne yãmb dĩin wã, fo pa ne moyen ba bɩ ya chrétien bala fo kɩta. Donc a kõbɔ ya technique, ya kõbɔ demande la courage, a demande la détermination. Fo sãn pa tar courage wa le période dise ya kõmba, fo pa tõe ye, f na abandonname, parce que tõnd pa get tɩ soaam, tõnd pa get tɩ wala yɩʋg neng la d fabga ye, tõnd pa get tɩ a ja tara neba, tõnd pa get tɩ f sã n lans kõmba kãngã pʋgã na yɛ beemde. Tõnd sãn ya sɩda bala baa fo zugã tẽn-sʋka yeele n be be, tõnd na nak f lame fabga yeelame tɩ yik n tʋg n tʋm zĩn-dãmb nins n pʋgd ne yãmba yaa tʋʋm kaalem hakɩɩka. B sãn pak tʋʋm n dɩk yãmb ning be zĩn-dãmbã na yira a bas ya nebã bee naasa tẽn-kãrã tõnd pa yã tɩ zĩn-dãmba b yaa ned n puk ne dõn kaal tɩ naasa-naambã wurd n dɛbde. Nasaar bãngame, nasaar kõ tʋʋm sɩda, nasaar kõ bãngr sɩda, nasaar kõ science sɩda, nasaar kõ technologie sɩda, tɩ b yaa tɩ dũnã rũndã zamaana ya yẽnde. Ned sã n wa be n ta tara science, t'a tõe n maana prémonition, t'a tõe, je sais pas quoi dire, t'a mi ne destin, t'a pekd ãdga kẽng front wã tʋg n na VDP rãmbã ne soda sẽn libɛr tẽngã la b leb yaa. Tõnd bãngrame tɩ fo tara tõogo, fo tara dalile, fo tara lidga, la fo wa zĩ tẽngã pʋgẽ deeg neb yiib yiib tãab taab n daad mobile bɛd n met zag bɛda, c'est à dire arnaque tʋʋma, escroquer n tʋʋma. Tõnd yetɩ d na n gom tɩ sɩ wa rãmba wat n maand b meng défenseur. Mam pa ne yãmb wɛ, ned sã n dɩk baaga yaa baa tʋʋmd ya wese basa sãn yã ned ta wagd n tara tɩ wã kẽ zakẽ wã tɩ b wese baa tʋʋmd ya woto. Da yãmb sẽn weeda pa yãmb la mam sɩɩble ye. Mam ya fo marabu rãmba, mam yeelame ba tɩ yik n tʋg n tʋm la y bas tɩ zĩn-dãmbã, zĩn-dãmb pa pʋgd yãmb dɛ, yaa tʋʋm kaalem y ne y pa ra tʋʋm ye. Le prévenu disait yãmb pa tõe n yɩ maam nonglem wɛ, la y na wa bãnga mam sɩda après, y na wa bãnga tɩ mam pa y bɛdɛ, la yaa trop tard. Mam yeelame ba tɩ yik n bao y bãngrɛ, yik n tʋm yam maane la, faites la promotion de la science. Bir sɛka wa ne géomancien, féticheur, marabout, faux pasteur, publicité dɛ yẽ ka biis yẽ bao n kõ noor soab ya kom nusa nug bia nuwã y taoora bala, y no-boka bala, y poasa yãmb sãamda révolution yʋʋrɛ. Parce que moi, j'ai vu un autre a sãana Mohamed sãan sẽn be bulsa sã yarg pa wa n yel yaals woto ɛ yarg ya tʋʋma rɩk kũ-kaoodga ou bien f sã n ta tõog bɩ f ra mansĩn kaoodg n kõ wilg pʋʋgã woto tɩ kamaana ou bien mui pʋʋgo milg bẽng pʋʋgo. Tõnd sã ya yẽnd menga tõnd bãngdame tẽ menga nonga Burkina. Yãmb ya tʋm-tʋmdba, yãmb ya révolutionnaire hakɩɩka, yãmb wa zĩig ne tasbi wogdo tãn rogdo yʋgma. Y pa tõe n yɩ maam nonglem dɛ, mam pa ned sẽn gind sɩd na wa gom tɩ yɩ burki-bia noode baa b sãrs yɩ ne bɛɛn n wa tɩ y wa zab maam. Mam keta ka bala n zao Facebook zugu naam. Mam sɩɩb la pa yãmba, yãmb ya sɩ wa yaa naasa-nambã tara baag woto, ya ba-kɩdg woto, a pa tõe n rũ meng ye. La f sã n pɩʋʋgd zakã vous êtes des chihuahuas, c'est pas vous, moi, c'est pas vous, vous n'êtes pas moi ma cible. Jasi train de vie wa. N yetɩ b tɩ pa neb o, n yetɩ b yaa marabu o, pa sɛɛ nam sẽn yetɩ bãmb gomda dĩinã o. Jasi, regardez les trains de vie, puki nina wɛ. Mobile, des voitures même de 100 millions, 60 millions, 90 millions, hein, des R plus. Bãmb kẽnd yẽnda pʋgẽ moasã moẽnd pa tʋʋmdɛ pak usine ou bien pak pʋ-kaoodga, pak boutique la f maand la f wilg nebã dĩine. Dĩine yeelame bal tɩ y wilg nebã tʋʋm la y wilg nebã wẽnde wa zĩig gãng zugu. Y pa tõe n yɩ maam nonglem, mam pa bao tɩ yɩ maam nonglem. Moi, je parle, je m'adresse pas au chihuahua. Donc kõmba wã zoe n lansame n tara n na maanam lisi, la liste des gens vraiment. C'est-à-dire m sã yaa tɩ m na n combattre lame, c'est trop dit, na n sensibilise burkĩnbiya bal tɩ b bãngba tɩ pa be sɩd zugu ye, sɩd bal la tʋʋmdɛ, sɩd la bãngrɛ. Yẽnda sẽn yãka taoogã sẽn kella fãa tɩ me sagdo. Et le permis du désert. Monsieur Sinare, bonsoir. Sawadogo, bonsoir. Eh, Jiri Araga, bonsoir. Parce sɩda bũmb ka be sɩd zo fãa zo sɩd n yãag ziiri b wã maan ziiri promotion bala mi. Non, tõnd be pʋga parce que mam pa ned. Moi, je suis pas quelqu'un qui applaudit à l'aveugle, non. Moi, j'ai des principes dans la vie, voilà, parce que ba aja premier kawa aja comme si le goam la m wʋmda b sẽn arrêta tɩ a ibe intervenir tɩ b basa wa. Bon, na parce que moi, mam yɛ ned sẽn nong sãri, mam nonga justice. Premièrement, mam menga reng n wɩɩdame a libɛɛrga tɩ naaba wa yɩ n gom. Ah, mam yɛ le président est de bonne foi, voilà, c'est quelqu'un, il est honnête. Donc naaba sẽn gom wota tõe tɩ bʋd bas tɩ pɩʋg tɩ sakdame sakdame la rũndã rũndã mam sã n wa pese aja voko rãmbã n sõngd mam zuka, parce que tõnd gõo bilf n yaa dũni wã réalité n bãng ba tɩ dũni wã meng yaa bãngd la tʋʋm n zãadb sãn pa ne sẽn kɛla fãa tɩ me sagdo nansa tẽngã ka mam pa yã zĩini ned sẽn puk tɩ zĩig namba t'a a tara tõogo t'a tɩ ka bãad yaa log taoor yiri. Parce que aja siwa wara ma sẽn get maam moasã bala b yam bal la aja lob maam lilga. Mam sãn kime mam daar n tas bala y pa tar mam tʋʋmde mam pa kõsɩd meng tɩ ned tõe tɩ mam ki meng tɩ mam daara pa ta ye. Donc mam na n zoe yãmb, zoe yãmb lame tɩ n zoe wẽnde ka sakd wɛ n pa zoet wẽnd lame leb n zoe ninsaalde n gãe ba aja nengã zaman sẽn ga yik n tʋg n bao y tʋʋma tʋg n tʋʋm yaa tʋʋm kaalem la y nengã zĩn namba pʋgd yaa biir sẽnam nins me sẽn n maand moyen bala faux passer namba la féticheur namba la géomancien rãmba publicité wã yãmba pa biir se tʋʋmdɛ y ya opportuniste rãmba y ya bao n dɩ rẽmba zãag y sã n datame n maan publicité la bɩ révolution poore zãag y meng ne naama la y ra sãam naama yʋʋre. Naama maanda tʋʋm promotion, naama maanda ba yir nonglem promotion, naama maanda bãngr promotion, voilà. Donc famille, c'était de la part de l'Unique Épervier d'Afrique, toujours l'Unique. Merci beaucoup, Tabsoba.